Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ иртнӗ май Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнсене тирпейлесе ҫӗнетме палӑртнӑ. Кунсӑр пуҫне онкологи центрне уҫма тӗв тунӑ. Министрсен кабинечӗ иртнӗ ҫулхи бюджет кӑтартӑвӗсене пӑхса тухнӑ май кӑҫалхи ӗҫсене те тишкерчӗ. Хысна укҫипе тӗллевлӗ те тӗрӗс усӑ кураҫҫӗ, халӑхран пытармасӑр кашни тенкине мӗне валли усӑ курнине пӗлтерсе. Чӑваш Республики пӗлтӗр бюджет уҫӑлӑхӗн рейтингӗнче 46-мӗш вырӑнтан 16-мӗшне хӑпарнӑ. Пӗтӗмӗшле вара пӗлтӗрхи хысна калӑпӑшӗ 48 миллиардпа танлашнӑ. Вӗсенчен вӗрентӗве кӑна 15 миллиард ытла уйӑрнӑ. Вӑл шутра ача пахчисемпе шкулсене юсама тата ҫӗнӗрен хӑпартма. Маунтинбайк центрне хӑпартма 104, Олимпийский стадиона тӗпрен юсама 116 миллион тенкӗ тӑкакланӑ, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтӗрхи бюджета мӗнле пурнӑҫлани пирки пӗлтернӗ май. Кӑҫал вара Чӑваш Енре онкологи центрне хута ярасшӑн. Ҫакна республикӑн сывлӑх сыхлавӗнче тунӑ пысӑк ҫитӗнӗвӗсемпе ҫыхӑнтармалла. Чӑваш Енри сыватмӑшсенче сипленессишӗн кӳршӗллӗ Чӗмпӗр, Тутарстан, Мари, Чулхула тӑрӑхӗсенчен ятарласа килекенсен шучӗ 10 хут ӳснӗ. Вӗсем ытларах кардиологи енӗпе, онкологи енӗпе, травматологи енӗпе, офтальмологи енӗпе килеҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл пирӗн медицина питӗ аталанса пынине ҫирӗплетет. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн тивӗҫне хӑй ҫине нумаях пулмасть илнӗ Владимир Иванов вара кӑҫал 37 ҫул-йӗр объектне йӗркене кӗртмеллине пӗлтерчӗ. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене пырса тивӗ ку. Уйӑрнӑ укҫаран республика тӳпи 83 миллионпа, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсен тӳпи 4 миллионпа танлашать. Ҫур акие пуҫӑниччен акмалли вӑрлӑха хатӗрлессипе Вӑрнар, Муркаш, Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Трактор, культиватор тата сеялкӑсенче ытларахӑшне кӗркуннех юсаса хунӑ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе усӑ курас текен ҫӗр ӗҫченӗсем валли пӗтӗмпе 74 миллион та 300 пин уйӑрнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Марина Загребаева вӗсенчен 31-шне хута янине палӑртрӗ. Ҫур акипе пӗрлех Питукассинчи ҫӳп-ҫап купине рекультивацилеме тытӑнӗҫ. Ӑна валли 122 миллион уйӑрнӑ. Кану лагерӗсенче те часах хӗрӳ ӗҫ пуҫланӗ. Ачасене йышӑнма хатӗрленӗҫ. Путевкӑсем 13 пин те 700 тенкӗрен ытла пулмалла мар. Инфляци витӗмӗпе 500 тенкӗ хакланнӑ пулсан та ҫӑмӑллӑхсем сыхланса юлнӑ. Пӗлтӗр мӗнле пӗтӗм льготӑсем пулнӑ, кӑҫал тоже ҫавсене веҫ эпир льготӑсене халӑха тӳлесе тӑратпӑр. 5 ача и нумайрах ачасене путевкӑсене бесплатно паратпӑр. Йывӑр пурнӑҫра пурӑнакан семьесене 5% тӳлеттеретпӗр. Тата тепӗр показатель пирӗн средний душевой доход на каждого члена семьи тетпӗр. Ҫавсемпе тоже пӑхса путевка хакӗсене йӳнетсе йӳнӗ хакпа паратпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.